tengah berantakan. Bungkus makanan ringan berserakan di meja. Suara tempakan dari video game terdengar keras. Andi duduk bersila di depan TV, fokus bermain game di konsolnya. Wajahnya diterangi cahaya layar. Bimo duduk di sofa belakang Andi, membungkusnya dengan tumbuhnya rapat-rapat selimut tebal bermotif Hello Kitty. Dia sedang membaca buku berjudul 1001 Mengusir Roh Jahat. Dik, kamu denger gak tadi? Itu mah peringatan kalau lu harus mandi, Bim. Mau minyak telan lu nyengat banget sampai sini. Bersih, gua lagi fokus nih boosterin ini. Aduh kalah nanti. Kamu mah gitu. Aku serius. Dari tadi aku ngerasa ada yang merhatiin kita di balik situ. Hawanya tuh kayak ada es batu yang nempel di tubuh aku. Spooky. AC. Itu namanya AC. Bimo, AC-nya kan emang bocor pas di belakang lu. Udah deh, jangan bikin gue tambah stres. Ini musuhnya susah banget. Kalah aja dia. Aku mau main lagi lah. Siapa yang matiin? Gue ketakutan. Dibel kah? Gue takut. Lampunya nyala dulu ya. Mati lampu tuh. Tuh. Tuh kan, apa yang aku bilang? Ini terjadi kalau ada roh jahat di rumah ini. Kamu malah asik nge-game lagi. Kayak ada raksasa. Raksasa apaan? Ini palingan token listrik habis. Lu lupa isinya. Kan jangan minggu ini. Ayolah. Aku udah isi 100.000 kemarin. Ini bukan masalah token. Ini adalah masalah metafisika. Jangan-jangan dia nurunin saklarnya. Gak usah drama. Sini HP lu. Kalau center kita cek meteran di depan gue. Gak mau kehilangan progres game gue gara-gara takayul tuyul lu. Memegang ujung kaos kaki Andi dengan sangat kencang. Senter HP Bimo bergoyang-goyang karena tangannya gemetar. Andi, pelan-pelan dong jalannya. Kalau nanti tiba-tiba ada yang muncul dari atas gimana ini? Kamu harus menjadi tameng aku ya. Aku kan belum nikah, Andi. Lu pikir gue udah lepasin kaos kaki gue? Bim, lu narik mulu. Ntar menular lagi hantu gue. Ntar lu takut lagi ketularan penakutnya yang ada. Mereka sampai di dapur. Cahaya bulan masuk lewat celah udara. Memberikan kesan perak yang mencekam. Dia datang, Andi. Dia mau masak kita. Suara paci. Dia mau masak kita. Tolong, stop. Enak banget sih dingin. Takut. Ini permen nih. Hah? Bim. Itu cuma kucing, Bim. Tadi aku cuma lihat ekor hitam, Bim. Itu pasti kucing, Bim. Jangan bikin jantungku copot lah. Halo, siapa nama kamu? Tadi aja lah. Permenku pecah lah. Andi, itu nggak mungkin itu susu apa itu namanya? Kucing, masa bisa jatuh panis sekeras itu beredarku. Bro, itu pasti susu. Beneran dingin banget ya di sini.
gimana? Ide, penakut banget sih. Dan juga sih, kucing masih bisa ketawa semilir itu. Aneh. Bima! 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 Bima bangun! Ya dia mendekat. Andi, ayo kita cari suara itu. Ya Tuhan, ini Tuhan, ya. Oh, Andi, bangun Andi. oh iya, let's go. Siapa namamu? Kok berisik banget sih? Mbak, maafin aku semuanya. Apaan sih lempar-lempar? Siapa sih tadi yang lempar sumpit lagi? Gila banget sih. Lempar lagi ah, lempar balik. Kok hantu ini bisa ngomong normal sih? Mana jidatnya merah lagi cekunya. Iyalah, namanya juga hantu. Punya jidat merah, nggak darah. Emangnya terbuat dari gas apa? Bukan dia punya harga diri lah. Hantu Kunti, kamu kok teleportasi ke sini sih? Loh, hantu kok menjadi ini Naruto kamu? Emang kenapa? Gak boleh. Ya boleh. Tapi kamu kenapa teleportasi kita ke sini? Emangnya kenapa? Hah? Ya. Tapi maaf ya, tadi aku lempar chopstick itu. Aku mau menyelamatkan diri. Kamu kenapa mati lampu BTW? Sajen apa lu? Pikir ini tahun 90-an. Gua mati lampu karena lu berdua itu nggak tahu diri. Gua dari jam 8 malam mau tidur di atas plafon. Tapi suara game itu lu jedar, jantung gue mau copot. Padahal gue udah gak punya jantung. Yalah mbak, namanya juga anak muda, lagi pusreng, lagian mbak kan hantu. Masa keganggu sama suara TV, mana yang gue hilang lagi sih? Gue ini tuh hantu, butuh ketenangan. Gue besok pagi ada job di gedung tua sebelah. Kalau gue kurang tidur, muka gue gak bakal serem, malah kelihatan kuyu. Bisa-bisa gue di PHK sama bos alam 11 Genderuwo. Jadi mbak, kamu cuma pengen kita untuk diem? Ya iyalah, oke siap. Kita akan diem selama 1 tahun. Bahkan dekade. Aku pakai headphone lagi apa namanya itu? Yang digini dung. Oh, headphone. Jadi gampang. Gak kedengaran di luar, tapi di dalam jeder dancing. Oh, iya. Nah gitu dong, punya tetangga beda alam tuh harus saling menghargai. Oh, satu lagi. Harry Potter mana sih sama football? Apalagi mbak? Mau kembang 7 rupa. Ya mbak. Untuk apa? Mbak, mbak, kok ke situ mbak? Kamu bisa teleportasi, pantas kita ke rumah ini. Ya iyalah, namanya juga hantu bisa teleportasi. Level. Pas twist di rumah ini apa? Gue mau lanjut nonton drakor di kamar di hutan sebelah. Tapi sinyal di sana jelek banget. Foto gue habis gara-gara tadi malam kebanyakan nonton tutorial makeup hantu di YouTube. Serius, Mak? Kodenya itu adalah kosan aman 123, kaknya gede ya. Oke sip, jangan diganti ya. Atau gue bikin mimpi buruk dikejar-kejar skripsi selamanya. Bye boys.
menghilang dalam sekejap bersamaan dengan suara angin. Lampu kembali menyala terang, TV kembali hidup tapi menampilkan game over. Beb, besok kita panggil tukang pasang wifi lagi. Loh, kenapa? Mau nambah kecepatan internet untuk hantu kunti itu? Kenapa suka drakor ya dia? Ayo ketemu juga FIFA FC. Bawel banget sih si Bimo. Bukan, mau pasang password yang pakai simbol rumit. Gue gak mau. Gue rela bayar tiap bulan cuma buat bayarin drakornya kuntilanak. Aku sih setuju. Kamu bilang apa? Bawel. Emang aku bawel? Ya oke lah, ya aku bawel. Tapi ya oke lah. Tapi kamu yang bilang ke dia ya kalau dia komplain. Andi terdiam lalu kembali duduk di depan TV dengan lemas. Bimo kembali memukus dirinya rapat-rapat.